долуш хьан цу хьалхуьлуш долу хӀуманаш дац. Хьалхуьлуш долу хӀуманаш дуй, мукъаддимат я дукха вай. Иза ду аьлла цара. Йовмул-къияма, дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа хилларг ду Ӏазап аьлла. Иштта маьӀна даккха. Цхьаболчара, хьатта таътиюму ссаӀа, цӀеххьана къематде аьлла, саӀа къематде ду кхузахь дуьйцург. Ва яътиюм Ӏазабу йовмин Ӏакъим, йовмун Ӏакъим аьлча, Ӏакъим бохург шен тӀаьхьа йоцуш долу де бу аьлла маьӀна ду иза. Ӏакъим, раджулун Ӏакъим олу Ӏарбийн маттахь, тӀаьхьа йоцуш верг, доьзалхо ца хуьлуш верг, цунах Ӏакъим олу цара. Ал-аслу ал-манъу вал-къатӀу олу цара, цун дешан Ӏарбийн маттахь цун корень, цун бух хӀун бу аьлча, цхьа хӀума хадар. Ӏакъим хӀунда аьлла цунах оцу къематденах, хӀунда аьлча оцу де ду иза шена тӀехь кхин де хир доцуш долу. Шен де ду иза шена тӀехьа кхин буьйса йогӀур йоцуш долу де ду аьлла иза цхьаболчара. Йовмун ла лайла баӀдаху аьлла. Де ду иза шена тӀехь буьйса йогӀур йоцуш долу де. Оха дуьнен чохь долу денош шена тӀехь де дӀа ма даьлла буьйса тӀейогӀий, къематде де дӀа ма даьлла буьйса йогӀур яц. Цу хенахь хан дӀайоккхур ю АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела аьлла, йовму Ӏакъим иштта аьлла боху цхьаболчара. Доцца аьлча, цхьаболчара вай ма-аллара, хьатта таътиюму ссаӀату, дуьххьара дуьйцург цхьа къематде ду цӀеххьана. Ав яътиюм Ӏазабу йовмин Ӏакъим аьлча, йовмун Ӏакъим цигахь лууш дерг йовмул къияма аьлла цхьаболчара, вай ма-аллара, хӀара къематде дӀахӀоттучу хенахь хуьлуш дерг, дӀахӀоьттина даьллачул тӀаьхьа. Цхьаболчара йовму Ӏакъима, йовмул Бадр аьлла. Бадр дийнахь керста нахана, царна тӀаьхьара де хилла кхин. Буьйса тӀе ца еана-кх, белла-кх, байина-кх уьш, Бадрехь Къурайш хьалабевлларш. Абу ЖахӀала, Ӏутба, цуьнан ваша Шайба, Умайя, кхиберш, церан хьалабевлларш байина хилла-кх. Шеконаш дӀайойр яц церан, сан сахьтехь къематде тӀедаллалц, я де тӀедаллалц шена тӀехь буьйса йоцуш долу де. Доцца аьлча, Ӏилманхо олу, «Ал-Ӏибрату би Ӏумуми лафз» олу цара. «Ла би хусуси сабаб» аьлла къоӀида ю церан. Лууш дерг Дала боху Къуръан чохь, суннатехь деана долу дош дуй, цуьнан маьӀна, цигахь лууш дерг, а дашо чу мел лууш долу маьӀна ду лууш дерг. Шен хьокъехь деана долу, къаьстина долу бахьана тӀехь дац луш дац и боху цара. Иза юкъадогӀур ду боху, важа юкъадогӀур ду аьлла. Йовму Бадра хилийта иза. Цу хенахь болу, цу заманчохь болу керста нахана тӀаьхьара де дара иза. Амма кхин болчу нахана, валар къематде хуьлуьйтур ду вай иза. Доцца аьлча, керста нахана шекон чохь хир ма бу къематде тӀехӀоттарца, и къематде дӀадолуш йолу хан тӀехӀотта, сахьт тӀехӀоттар цӀеххьана, я къематде дӀа а хӀоьттина, цул тӀаьхьа ду Ӏазап дӀадоладаллалца шекон чу уьш дӀабойла а ма бац, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шеконаш къематдийнаха, Делан динаха, Делера еана бакъо юй, бакъо юй, бакъо. Делера йолу бакъо дин дуй. Цунах керстанех шеконаш цӀарна дӀахедар яц, къемат даллалц боху ду-кх иза. Я уьш баллалц. Валар тӀехӀотталц. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «Ал-мулку йовмаизин лиллахӀи яхькуму байнахӀум». «Ал-мулку йовмаизин лиллахӀ». Эвлала дуй оцу къематдийнахь. Цундела окху сиякъехь, контекстехь аьлла, цига йовмул Ӏакъим бохург Бадр де дац цигахь лууш дерг, цигахь лууш дерг къематде ду аьлла, хӀунда аьлча сиякъо иштта гойту боху цо, контексто иштта гойту кхо. ХӀунда аьлча «ал-мулку йовмаизин», эвлала оцу дийнахь къематде ду кхузахь, «лиллахӀи», АллахӀан ду, «яхькуму байнахӀум», цо хьукм дийр ду шен лайшна юкъахь. «Йовмаизин» хӀунда аьлла, цу дийнахь хӀунда аьлла? Эвлала массо а хенахь ду, оцу дийнахь массарна гучудер ду иза. Тешаш волчун, ца тешаш волчун. АллахӀа хьукм массарна хуур ду къематдийнахь. «Ва лайсал хабару кал муӀаяна», аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьуна хезаш долу хабар дуй, хьоьга кхаьчна хабар, и хьуна тӀехӀоьттина долу хьол санна дац, хьуна гуш дерг дуй, хезаш дерг гуш дерг санна дац аьлла. Ӏарбоша олуш ле, «ва лайсал хабару кал Ӏиян» олий. Хезаш дерг гуш дерг санна дац олий. Хьо тешаш валахь а, къематдийнахь тешаш валахь а, эвлала АллахӀан дуй хьуна хаахь а, вайна хаа ма хаьа, амма вайна хьага доладелча кхин агӀор хир ду иза. Ӏилмул якъин тӀера Ӏайнул якъин, хьакъул якъин дехьа волахь, хьан кхетам бац. Хьуна билггал хьуна хууш дерг, хьуна воочию хьаго хьуна, хьан бӀаьргаш хьалха дӀахӀоьттинчу хенахь болу долу Ӏилма и чӀогӀа ду. Хьуна билггал цхьа хӀума хаьа, цхьа хӀума хилли. Амма хьо цигахь волчу хенахь муха хуьлу? Цхьа хӀума иза кхетам чӀогӀа хуьлу хьан цунах, тешам чӀогӀа хуьлу хьан цунах. «Фаллазина аману ва Ӏамилу ссалихьат», шаьш ийман диллина, дика Ӏамалш еш берш барий дуьнен чохь. «Фи джаннатин наӀим», уьш ялсаманаш чохь хир бу уьш, ниӀмат чохь хир, ниӀматаш долу бошмаш чохь хир бу уьш массо а хенахь. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات. آمنوا, иман диллина, юха дика Ӏамалш йинарш. Иман диллича тоьуш дуй Ӏамалш ца йича? Тоьуш дац. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات. Шиъ цхьаьна хила дезаш ду, иман, Ӏамал. الواو, Ӏарбоша хӀун боху? الواو لمطلق الجمع боху цо, Ӏарбоша. Вав дуй? Иза ши хӀума цхьаьна хила дезар гойту цо. Последовательность ца гойту цо, не обязательно, амма шиъ хила дезар гойту цо. Цундела иман а диллина, юха Ӏамалш йича. ТӀаккха иман ца диллина, Ӏамалш йича пайда буй? Бац, и мунафикъ нах бу. Цара иман ца диллина, Ӏамалш йо цара, нахана гайтархьама. Шиъ цхьаьна хила дезаш ду. Ахьли сунна вал джамаӀа Ӏакъидат муха ю? الإيمان قول وعمل. Иза дош, иман дош цхьа хьаалар ду, Ӏамал яр а ду. قول في القلب وقول باللسان олу цара. Къовл боху, алар боху, даг чохь алар ду иза, маттахь алар ду иза. وعمل аьлла, иза ду. Ӏамала хьайн дегӀан меженашца хила. Маттахь олу, дегӀан меженашца хьан гучуваккхахь. Со тешаш ву Делах, тешаш ву, со баьхча кхачаме дац. Хьайн Ӏамалшца хьайн тешам барий, хьайн иман гучудаккха дезаш ду хьан. Аса хьан ламаз деш ца хилча, хьан марха кхобуш ца хилча, къаьркъа хьо молуш хилча, ша дика со Делах тешаш хьан баьхча, хьо тешаш валахьарий, хьайн дегӀан меженашца гучудоккхур дара хьан иза. في جنات النعيم. Дика Ӏамалш йина, иман, дика Ӏамалш еш берш уьш ялсамани чохь болу ниӀматашкахь хир бу уьш. Йолу бошмашкахь хир бу уьш, ниӀмате йолу бошмашкахь хир бу уьш. Оцу тӀехь тоам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين. Лекха волчу АллахӀа Къуръанах кхетар лойла вайна, хӀара дешар лойла вайна дийнахь, буса. Кхунца кхаьччул тӀаьхьа Ӏамал яр а лойла вайна. Къуръан доьшуш дахар лойла вайна, хӀара доьшуш далар а лойла вайна, хӀара доьшуш къематдийнахь гӀотта а дойла вайна, гӀотта а дойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Хаттарш далахь цигахь, хьожа вай, ладугӀуш ву. Ламаз тӀехь АллахӀан тӀе ойла муха тӀеяхийта еза боху? БисмиллахӀиррахьманиррахьим. ДӀагӀуттучу хенахь дуьххьара дуьйна хьо хӀун дан гӀуттуш ву? Хьо хӀун дан гӀуттуш ву? АллахӀца къамел деш ма вуй. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда ма-аллара, радияллахӀу Ӏанху, ша АллахӀца къамел дан лиъча, ламаз дора ша, АллахӀа шега къамел дайта лиъча, Къуръан доьшура ша. Къуръан доьшуш нах. АллахӀ Делан дош ма ду хӀара, каламуллахӀ. Ламаз дӀахӀоттинчу хенахь ахьа АллахӀца къамел деш ву. «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин», хьуна бен Ӏибадат ца до, хьоьгара бен гӀо а ца лоцу. ТӀаккха ахь доьшуш долу хӀуманна коьрта хьал дӀахӀуттучу хенахь, «АллахӀу акбар», ахь ламаз дӀадоьхкучу хенахь, АллахӀ сийлахь хилар, лекха хилар, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хилар, цуьнан цӀераш дагайоуьйту хьайна. Цунна хьалха дӀахӀуттуш ву-кх со. Со цунна Ӏибадат деш ву-кх. ТӀаккха ахь Фатихьа доьшучу хенахь, «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим» олуш, со Делаца ларло, АӀузу, ларло со, биллахӀи, Делаца, АллахӀ со ларвар доьху бохург ду, минаш-шайтӀан, шайтӀанах, минаш-шайтӀанир-ражим, шен къинхетамах цо гена даьккхина долу. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. БисмиллахӀ, Делан цӀарца дӀадоладо ас. Ар-Рахьман, къинхетам верг ву, хӀокху дуьнен чохь бусалба нахах, керста нахах массарах къинхетам бо цо, хьайбанех массарах. Даа ло цо царна, мала ло цо царна, оццул Ӏеса уьш хилчахь. Ар-Рахьим, къематдийнахь бусалба нахах бен къинхетам бийр боцург ву и бохуш. Аца хӀора, аца ахь доьшуш долу аца аяташна маьӀна ойла еш хила везаш ву хьо. Бусалба стага маса аят ду, ворхӀ аят ду уьш. И ворхӀ аят бен дан а дац уьш, церан вай дахарехь пхиуза, хӀора дийнахь пхиуза доьшуш ду вай иза, пхи ламаз тӀехь. Пхиуза ламаз до вай иза, хӀора ламаз тӀехь, хӀора ракаӀатехь доьшуш ду вай иза. Фатихьат. Да вац шен делахь, хьан дерриг дахарехь аца ворхӀ аятийн, ворхӀ-бархӀ аятийн маьӀна хьажа йиш яц те хьан? ХӀун боху те? Дала хӀун боху те? Оцу хӀора ламаз тӀехь доьшуш дерг хӀун ду те аьлла? Дийнахь ахь, хӀора дийнахь ахь цхьа пхи минот дӀаелча, дукха ца еза кхунна аца ламаз дӀанисдахь. Иштта ойла тӀейогӀучу ламаз до ахь. Юха ахь доӀанаш, Аллаху акбар аьлла, вовшахтоьхчу хенахь, Аллаху акбар, сийлахь, веза, лекха ву кхара, Ӏаламаш кхоьллина, уьш кхобуш ву кхи. ТӀаккха субхьана раббиял Ӏазим, массо а вочу хӀуманах кхачам мел боцуш долу хӀуманах цӀена ву-кх сан Дела, сийлахь волу Дела. Дагга милла ойла тӀейогӀуш: «Субхьана раббиял Ӏазим, субхьана раббиял Ӏазим», бу. Оцу хӀуманаш тӀехь ойла яр. ТӀаккха «СамиӀаллаху лиман хьамида», хезаш ву-кх АллахӀ, хезаш ву-кх АллахӀ ша хестош верг. ХӀинца и хезаш ву-кх ша цунна боху. Оцу ойла еш, иштта жим-жим, жим-жим. Хьан ламаз тӀехь сих ца луш, паргӀатте хьан ламаз дар. Оцо ойла тӀехь йогӀуьйту хьан. «Ва иннахьа лакабиратун илла Ӏалал хашиӀин». И ламаз дан хала ду хьуна, и даггара АллахӀна хьастабелла и деш боцучарна. Ойла тӀе а йогӀуьйтун, Делах кхера а кхоьруш и деш болчу. Делах кхоьру бохург, ойла тӀе, ахь дуьйцучун ойла тӀе а йогӀуьйтуш, хушуӀ олу цунах. АллахӀна хьаставелла, цунна хьалха охьатаьӀна, цунна хьалха эсала хилла. Иштта деш боцучарна массарна хала ду. Ахь и сиха мел до, хьуна хаалахь, хьуна кхин а чӀогӀа хало хир ду хьуна и дан. Цхьаболу нах гина цхьа сиха ламаз дан дӀабоьлхуш. Зок еча. Иштта ламаз пайхамар заманчохь цхьаммо динчу хенахь цо аьлла: «ФаржиӀ, фасалли, фа иннака лам тусалли». Юха гӀо, юха де, ахь ламаз ца дина хьуна аьлла, ахь динарг ламаз дац хьуна аьлла. Цундела хьо декъала, Ӏамал шичи бен, Дала бохург дича бен, декъала хуьлуш ца хилча. Я ламазе, я марха доцург вайгахь кхин дисина, кхин дина ца хилча, вай кхин лелош хӀума ца хилча. И тӀекхаьчча, хӀара дахар шо дӀахеташ ду, дахар харц доьлхуш ду вай шадерш а. «Иннака кадихьун ила раббика кадхьан фамулакъи», хьо хетта хахкавелла хьайн АллахӀна дуьхьал кхета воьдуш ма ву хьо. Хьо дика валахь, вон валахь, дуьхьал кхеташ ма ву хьо, хахкавелла по течению дӀатакхийна хьош ву хьо. ТӀаккха ламаз хан тӀекхаьчча, хьуна Дела дагавогӀур вацара техьа? Аьлла, пхиъ ламаз ду хьуна доьйча. Оцу ламаз тӀехь собаре а хилла, кхоччуш ламаз ахь дой, ахь паргӀат мел до, кхин а паргӀат дан лаьа хьуна. Кхин а чу хьан дагана синтем хуьлу хьуна цунах. «Арихьна биха, я Билал». ДӀадехка и къамат, и ламаз, хӀай Билал, паргӀат дагӀа вай цунца олуш ла цо. Иман диллина болчохь паргӀато ю, и синтем бу иза. Цундела дика нах, Делан гергара нах, уьш массо а хенахь ламаз тӀехь сацамгахь хуьлуш хилла уьш. Сиха деш ца хилла цара, паргӀат деш хилла цара. Сиха Ӏа мел ду хьуна хаалахь, хьо сиха паргӀатвер вац хьуна. Ахь сиха мел ду хьуна дан и хала хир ду хьуна. Ахь паргӀат мел до, хьуна цунна тӀехь синтем хир ду хьуна, хьуна и дан атта хир ду хьуна. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. ЦӀийнан да цӀера а ваьлла, кхаа-беа баттахь, болх беш Ӏан йиш юй боху, шена и цӀа ваийта лууш хилча. Иза рицкъ даккхий вахана валахь, шен балха вахана валахь, доьзал кхаба вахана валахь, иза мел Ӏан йиш ю цунна вахана аьлла, Ӏеламнаха къовсам бу. Ӏумарс биъ баттахь сов кхин олуш ца хилла, шен йоӀе Хьафсага хаьттина хилла цо. Зудчо мел собар дийр дара? Мел собар дийр дара, майра уллехь воцуш аьлча, биъ баттахь далур ду аьлла боху цо. Цундела цо гӀазотехь берш биъ бутт баьлча цӀа бахкуьйтуш хилла. Цундела дукха Ӏелам наха аца и Ӏумари фатва тӀе а тойжа, Ӏумари цунна, халифа ма ву иза. Биъ баттахь аьлла. Биъ баттахь аьлла цхьаболу Ӏелам наха. Цхьаболчара зудчун оьшу мел оьшу аьлла мазхӀаб ду. МазхӀаб ду, иштта аьлла мазхӀаб ду. Иза цундела хаддийр дац цо иза. Иза хӀора индивидуальный, хӀора семьяга хьаьжжина ду иза. Цхьацца зуда собаре хуьлу. Цунна биъ баттахь вахана хьавеача, иза цо собаре хуьлу, чекхъяьлла. Цхьацца зуда дегӀан лаамаш тайп-тайпана бу. Цхьацца зудчун дегӀан лаам чӀогӀа хуьлу. Цхьаццачун дегӀан лаам бац, делахь и майра уллехь хилийта лаьа цунна. Синтем хуьлу цунна, тайп-тайпана хуьлу уьш. Ваха йиш юй цунна аьлча, иза, вай ма-аллара, хьоле хьаьжжина ду-кх цигахь. Собаре хьаьжжина ду-кх цигахь. Делахь дуккха а болу Ӏелам наха аьлларг биъ баттехь сов волуш и вацахь, рицкъ даккха вахана валахь, шен буса, шен доьзал кхаба а вахана валахь, и боцург кху махкахь цунна болх ца карийнехь, зудчуьнга и хьавол баха цу баьхча нийса хир дац, собаре хилча гӀолехь хир ду. Амма и зуда вай ма-аллара цунна хьал хала далахь, майра иштта оццул хиъна Ӏийча, цунна фитан хуьлуш далахь, иза хьарам долчу хӀуманна чу йоьжуш герга елахь, тӀаккха оцу меттехь цуьнга хьалхе цӀа вола эр ду вай, кхин а хан кӀезигех эр ду иза. Иза хӀоранна шен-шен хьоле хьаьжжина ду. Валлаху таӀала аӀлам. Амма собаре хилча, гӀолехь дара, къаьстина рицкъ даккха вахана валахь, хӀорш кхаба вахана валахь. Амма гӀоле лелаш валахь, оцу доьзал уллера ваьлчахьана, цига чу ца веачахьана бохуш лелаш валахь, цунна хьал кхин хир ду. Иза мегар дац. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. ХӀара жоп луш долу Ӏелам нах сайн олуш хезнарг ду шуна вай дӀаолуш дерг. أنا ناقل الفتوى ولست مفتي. Со фатва луш вац, Ӏелам наха луш хилла долу фатваш дуй, иза гочдоккху, и вай Ӏалашо. Фатва дала боху, иза даккхий хӀуманаш ду уьш, Ӏелам наха бен луш дац уьш. Валлаху таӀала аӀлам. Ӏелам нах дарсашкахь вай олуш хезнарг дарий, иштта хаттар деллачу хенахь. ХӀун олура цара, муха олура цара, цара муха жоп лора. Иза жайнаш чохь хезнарг а. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.